cawba nya-eu lanq. Arhurbaq sanqkhav tiqtsanq lafkhoer lanqlanqzaq tiq mawr jawr-eu mae. Tiqnan-aq, aqyawf dzar pov dzaq-eu laer dov-ir-awr, lawrgawv tiqgawv dawqpae irkeuv-euq mae. Lawrgawv lawrdzmr-anr nae irtsaev-eu laer ghae nar-aq, lawrgawv lafkhoer jaq tiq mawr bubu-aer oeluf gar mawr-euq mae. Khoerngae, lanqlanqzaq-aq, lawrgawv dawqpae jav-eu darkawq kawqzaq tiqkawq yur-awr, jaq-anr kakhof dovnaeq-eu mae. Jaq-aq, lanq baqdanae shir-eu jeq-anr nae uiq-ir-awr zawr byov ghae-euq mae. Lanqlanqzaq-aq, dzar pov dzaq-eu gharduq par ir tsaf ghae-euq mae. Dzar pov-ir-awr ghoflar-eu garma-anr ghaqdoer doer-eu mirnae, garma gardzer daef-eu nyaerdzanr arbawr tiq bawr-anr ghaqnaq naqluf ngae, yufkhav byov-euq mae. Lanq yufkhav taq-euq gar tsawrhaq tiq ghaq mawr nae, lanq-anr beu laer mawqdzir taq-euq mae. Khoerlof-aer mawqdzir taq-awr jawrgar, jaq tiq mawr zawv laf-awr, narkhawr nyiq pav-aer daeqnaeq-euq mae. Tmr laer miqbeu tersar yagaq ngae, lanq tanqnoeq lar-awr caev byov-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq ghae jaq nae bidaeq-euq mirnae, miqbeu beulaeq-awr nuima paerpaer-aer irkanr ghofler-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr daeq-eu jaq-aq, lawrgawv lafkhoer lanq nae kakhof dovnaeq-eu jaq khoermawr pyeuf mae.